Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Tujuan pembelajaran pada pertemuan kali ini adalah 1. Memahami mengenai jenis obat batuk, farmakokinetik dan farmakodinamik, posologi dan dosisnya. Yang kedua, memahami pemilihan obat dan peresepan obat batuk. Batuk adalah mekanisme pertahanan di sistem saluran napas terhadap iritan. Bisa juga merupakan suatu gejala dari suatu penyakit seperti flu, sinusitis, bronkitis, dan sebagainya. Kenali jenis batuk. Apakah batuk termasuk batuk kering atau batuk berdahak? Karena akan menentukan jenis obat batuk yang akan diberikan kepada pasien. Jenis obat batuk antara lain antitusif, mukolitik, dan ekspektoran. Kita bahas pertama mengenai antitusif. Antitusif adalah obat batuk yang menekan pusat batuk di susunan saraf pusat. Contohnya, kodein dan dextromethorphan. Ada juga antitusif perifer, di mana obat menghambat saraf perifer di saluran napas penghantar refleks batuk. Contohnya, levodopa. Penggunaan antitusif hanya digunakan untuk batuk yang mengganggu tidur atau batuk yang sangat berat. Antitusif dapat menyebabkan retensi sputum, sehingga dapat membahayakan bagi pasien bronkitis kronis ataupun bronkiektasis. Kodein merupakan golongan opioid sehingga dapat menyebabkan adiktif dan mempunyai efek analgesik. Dikontraindikasikan untuk batuk berdahak ataupun pasien dengan penyakit hepat dan gangguan pernapasan. Efek samping dapat terjadi mual muntah, konstipasi, mengantuk, konstriksi pupil, ataupun hipotensi. Overdosis dapat menyebabkan penekanan pada saraf pusat sehingga menyebabkan shock sirkulasi ataupun henti nafas. Profil farmakokinetiknya, onset kerja pada pemberian oral sekitar setengah hingga 1 jam dan durasi kerja 4 hingga 6 jam. Absorpsi di saluran cerna cukup lengkap dengan Tmax sekitar 1 hingga 1,5 jam. Distribusi dapat melewati plasenta dan ASI, ikatan protein plasmanya cukup kecil, hanya 7 hingga 25%. Di metabolisme di hepat menjadi metabolit aktif yaitu morfin dan metabolit lainnya. Ekskresi terutama melalui urin dengan waktu paruh 3 hingga 4 jam. Golongan antitusif berikutnya adalah dextromethorphan, sering disingkat dengan DMT. Merupakan D-isomer dari kodein, potensi antitusif hampir sama dengan kodein, tetapi DMT ini tidak menimbulkan adiktif dan tidak memiliki efek analgesik. Pada dosis terapi, tidak menimbulkan hambatan aktivitas siliar bronkus. Efek sampingnya dapat menyebabkan mengantuk, mual, pusing, konstipasi, ataupun mulut kering. Overdosis dapat menyebabkan penekanan saraf pusat. Profil farmakokinetiknya pada pemberian oral, onset kerja terjadi dalam waktu 30 menit, durasi kerja 5 hingga 6 jam. Absorpsi secara cepat di saluran cerna. Obat ini di metabolisme di hepat dan ekskresi terutama melalui urin dalam bentuk utuh. Dosis kodein untuk efek antitusif, dosis dewasa dan anak di atas 12 tahun ini dapat diberikan 10 hingga 20 mg tiap 4 hingga 6 jam, tidak melebihi 120 mg per hari.
Kemudian untuk anak-anak, ini untuk anak usia 6 hingga 12 tahun, ini diberikan dosis setengahnya ya, 5 hingga 10 mg. Dengan dosis maksimal per hari adalah 60 mg. Kemudian untuk anak usia 2 hingga 6 tahun, ini dapat diberikan dosis setengah hingga 1 mg per kilogram berat badan per hari dalam dosis terbagi tiap 4 hingga 6 jam. Dosis maksimal adalah 30 mg per hari. Obat ini tidak direkomendasikan untuk digunakan sebagai antitusif pada anak kurang dari 2 tahun. Berikut adalah contoh bentuk sediaan kodein. Ini ada tablet ya, 10 mg, ada tablet 20 mg, kemudian ada tablet 15 mg, kemudian ada juga sediaan 30 mg tablet, kemudian ada juga tablet 60 mg. Kemudian ini sediaan sirup mengandung kodein dan phenethyloxylamine. Kemudian yang ini kapsul ya, berisi kombinasi kodein, phenethyloxylamine dan GG atau guanfacin. Untuk dosis DMP, ini dosis dewasa 10 hingga 20 mg tiap 4 jam atau 30 mg tiap 6 hingga 8 jam. Dosis maksimal adalah 120 mg per hari. Sedangkan untuk anak-anak ini dapat dihitung 1 mg per kilogram berat badan per hari dibagi dalam 3 hingga 4 dosis. Ini bentuk sediaan dextromethorphan tablet 15 mg, kemudian juga ada sirup ini 10 mg per mili. Kemudian ini ada yang bentuk kombinasi, ini isinya sebagai contoh ini Sanadril DMP ya, isinya dextromethorphan, kemudian diphenhydramine, amonium Cl dan natrium citrat serta mentol. Ini kandungan DMP-nya adalah 10 mg tiap 5 mili. Kemudian ini adalah antitusif perifer ya, levodopa. Ini dia mengaktifasi serabut sensoris afferent C fiber yang kemudian menghambat refleks batuk. Dikatakan di dalam salah satu artikel jurnal, levodopa ini sangat efektif dengan efek supresi sebesar 75%, terutama untuk menurunkan batuk pada pasien bronkitis akut dan kronis. Ini sediaan yang tersedia sebagai contoh levodopa sirup 60 mg per 10 mili. Artinya dalam setiap 1 mili ini kandungannya adalah 6 mg. Kemudian ada juga sediaan 30 mg per 5 mili. Oke, yang berikutnya adalah mukolitik. Jadi mukolitik ini dari kata mukos dan litik, jadi dia melisiskan mukos ya, menurunkan viskositas dari sputum. Jadi ini sebelum diberikan terapi, ilustrasinya bahwa mukos ini adalah terdiri dari benang-benang yang saling bertautan atau berikatan. Nah, obat mukolitik ini dia memutuskan tali ikatan dari sputum ya, sehingga sputumnya jadi lebih encer. Ini beberapa contoh yang termasuk mukolitik. Ini ada bromhexin, ambroxol, asetilcysteine, carbocysteine, ergocysteine, dan ciclidrol. Oke, yang pertama bromhexin.
Bromhexin ini adalah derivat sintetis dari fascicin. Fascicin ini adalah zat aktif dari tanaman Adatoda vasica. Mekanisme kerjanya menurunkan viskositas putung dan mengaktifasi silia epitel. Jadi mempunyai sifat mucociliary clearance. Ini profil farmakokinetiknya, absorpsinya di saluran cerna cepat dan lengkap. Bioavailabilitasnya 20% ya. Karena ini obat ini mengalami metabolisme lintas pertama yang cukup ekstensif, diubah menjadi metabolit aktifnya, yaitu ambroxol. Kemudian Tmax-nya ini tercapai dalam waktu 1 jam, distribusinya luas, menembus blood-brain barrier dan plasenta dalam jumlah kecil. Ikatan protein plasmanya cukup kuat, yaitu 95%. Ini dieskresi melalui urin, waktu paruh 13 hingga 40 jam. Dosis dewasa bisa diberikan 8 hingga 16 mg 3 kali sehari, sedangkan untuk anak-anak bisa diberikan dosis sesuai dengan usianya. Ini sebagai contoh, misalnya dosis untuk anak 2 hingga 5 tahun dapat diberikan dosis 4 mg 2 kali sehari, sedangkan untuk anak 6 hingga 11 tahun ini dapat diberikan dosis 8 mg 3 kali sehari. Berikut contoh ya sediaan bromhexin. Ini ada bentuk sediaan eliksir. Ini kandungannya setiap 5 ml ini ada bromhexin 4 mg, kemudian ada juga tablet 8 mg. Kemudian ini sirup, dia sediaannya 8 mg per 5 ml. Berikutnya adalah ambroxol. Jadi ambroxol ini adalah metabolit aktif dari bromhexin. Mekanisme kerjanya dia meningkatkan mucociliary clearance, kemudian dia juga mempunyai sifat sebagai mukokinetik, artinya menurunkan tegangan permukaan sehingga adesi mukus pada bronkus menurun. Kemudian efek lainnya ini merangsang produksi surfaktan, bersifat antioksidan dan mempunyai aktivitas anestesi. Tapi di sini maksudnya anestesi bukan yang digunakan untuk anestesi untuk tindakan bedah minor ya. Farmakokinetik dari ambroxol, absorpsi di saluran cerna cepat dan lengkap, bioavailabilitas dan Tmax-nya ini tergantung dari bentuk sediaannya ya. Jadi ini bentuk sediaannya ada yang immediate release, ada yang slow release. Maksudnya immediate release itu zat aktif yang ada di dalam tablet itu langsung dikeluarkan pada waktu saat itu juga gitu ya. Sedangkan kalau slow release ini dia bertahap. Jadi kalau diibaratkan zat aktifnya itu disusun berlapis ya. Jadi nanti lapisan paling luar dia dikeluarkan terlebih dahulu, kemudian baru lapisan berikutnya. Distribusinya cepat ya, ini terutama bisa mencapai di darah dan di paru, kemudian dia juga dapat menembus blood-brain barrier dan plasenta. Ikatan proteinnya juga cukup besar, yaitu 90%. Ini mengalami metabolisme lintas pertama sekitar 30%, kemudian di metabolisme juga di hepat. Ekskresinya terutama melalui urin dengan waktu paruh sekitar 10 jam. Nah, untuk dosis ambroxol dewasa ya, ini dapat diberikan 15 hingga 30 mg 2 hingga 3 kali sehari. Dosis maksimal 120 mg per hari. Kemudian untuk dosis anak ini disesuaikan ya dengan usianya. Kalau untuk anak usia kurang dari 6 bulan ini dapat diberikan 3 mg 2 kali sehari. Kemudian kalau untuk anak 6 hingga 12 tahun ini dapat diberikan dosis 15 mg 2 hingga 3 kali sehari. Oke, sediaan ambroxol contohnya di sini tersedia sediaan tablet ya. Satu tabletnya itu 30 mg. Kemudian ada juga sediaan sirup 15 mg per 5 ml. Ini
volumenya adalah 60 mili ya. Jadi nanti perlu diperhitungkan juga berapa banyak botol yang akan diberikan kepada pasien. Jumlah botol tentu saja dipengaruhi oleh jumlah atau lama durasi terapi. Nah, ini contoh lainnya, ini yang sediaan obat merek ya, Mucopet. Ini ada sediaan yang tablet 30 mg, ada juga yang kapsul pelepasan lambat ya, lepas lambat. Ini satu kapsulnya dia 75 mg. Kemudian ada juga sediaan sirup ya, sirup ataupun drops. Ini ada yang 7,5 mg per mili, ada yang 15 mg per 5 mili, kemudian ada juga yang 30 mg per 5 mili. Kemudian ini yang sediaan drops, ini merek obat bermerek, contohnya misalnya Ambroxol nih ya, Expel, ini 6 mg per mili. Dan ada juga yang merek Ambrolex, ini kandungannya 7,5 mg Ambroxol dalam 1 mili. Kemudian ada juga sediaan ini ya, Strepsil ya. Jadi lozenges itu diisap, jadi seperti permen gitu. Ini mengandung 15 mg Ambroxol hidrochloride. Kemudian ini Ambroxol solution for inhalasi ya. Jadi bisa ditambahkan pada saat proses misalnya nebulasi untuk mengencetkan dahak. Ini dalam 2 mili ini mengandung 15 mg. Ini kandungannya 20 mili. Jadi kalau solusi ini kita misalnya mau memberikan dosis 15 mg, maka kita ambil larutannya 2 mili. Kalau kita butuh misalnya 30 mg, maka berapa volume yang kita ambil adalah 4 mili dan seterusnya. Mukolytik berikutnya adalah N-asetilsistein. Jadi mekanisme kerjanya, dia menurunkan viskositas putum dengan cara membuka ikatan disulfida pada mukoprotein. Obat ini juga merupakan prekursor pada sintetis glutation ya, sehingga selain sebagai mukolytik, dia digunakan sebagai terapi pada keracunan paracetamol. Profil farmakokinetiknya, absorpsi di saluran cerna cepat dan lengkap. Kemudian bioavailabilitas pada pemberian oral cukup rendah ya, 4 hingga 10%. Kemudian untuk Tmax-nya ini bervariasi tergantung bentuk sediaannya. Rata-rata sekitar 1 hingga 2 jam atau 1 hingga 3,5 jam. Untuk distribusinya dia dapat menembus plasenta. Ikatan proteinnya 66 hingga 87%. Obat ini mengalami metabolisme di hepar dan di saluran cerna ya, membentuk sistein dan disulfida. Nah, tadi yang sudah saya sebutkan, sistein ini dimetabolisme untuk membentuk glutathione. Ekskresi terutama melalui urin ya, sekitar ya 13 hingga 38%, dan waktu paruhnya pada pemberian oral ini 6 jam. Untuk dosis asetilsistein, efek mukolytik ini untuk oral powder dosis dewasa dapat diberikan 200 mg 3 kali sehari, maksimal dosis adalah 600 mg per hari. Untuk dosis anak ini tergantung usia ya, untuk 2 hingga 6 tahun dapat diberikan 100 mg 2 hingga 4 kali sehari. Sedangkan untuk anak yang di atas 6 tahun ini dapat diberikan 200 mg 2 hingga 3 kali sehari. Kemudian untuk tablet effervescent, effervescent itu berarti dia harus dilarutkan di dalam air ya. Nanti tablet tersebut akan larut, kemudian airnya baru diminum. Ini dosis yang dibutuhkan ini cukup dengan 1 kali sehari. Sedangkan untuk sediaan inhalasi ini bisa diberikan dengan dosis 6-10 ml 3-4 kali sehari ya, untuk sediaan yang 10%. Sedangkan untuk
sediaan yang 20% ini dapat diberikan dosisnya sekitar 3 hingga 5 mili ya, dengan frekuensi 3-4 kali sehari. Nah, untuk larutan 20%, apabila kita ingin menjadikan larutan 10%, ini dapat dilarutkan dengan NaCl fisiologis ataupun dengan water for injection. Nah, efek sampingnya ini dapat menyebabkan bronkospasme, mengantuk, mual, muntah, kemudian risiko perdarahan saluran cerna bagian atas. Kemudian pada bentuk sediaan inhalasi ini dapat menyebabkan raninos dan stomatitis. Pemberian bersamaan dengan activated Courcal ini dapat menurunkan efektivitas obat N-acetyl cysteine. Kemudian dia inkompatibel dengan beberapa logam besi, tembaga, karet, oksigen, zat pengoksidasi, dan beberapa antibiotik seperti amphotericin B, ampicillin, natrium, eritromisin, laktobionat, dan beberapa tetrasikrin. Obat ini tidak direkomendasikan untuk pasien dengan asma ataupun atopi ya. Kemudian riwayat bronkospasme, peptic ulcer, varises esophageal, ataupun anak kurang dari 2 tahun. Nah, ini contoh N-acetylcysteine kapsul 200 mg. Kemudian ini yang bentuk granul for solution. Kemudian ini yang effervescent ya. Untuk ya granul juga kandungannya adalah 600 mg per saset. Sedangkan kalau ini adalah 100 mg. Ini bentuk sasetnya seperti ini ya. Kemudian ini yang bentuk solusi yang untuk inhalasi ya. Ini ada yang 20%, ada yang 10%. Berikutnya adalah karbocysteine. Mekanisme kerjanya dia sama ya, memutuskan ikatan disulfida pada mukus. Kemudian dia mempunyai efek tambahan yaitu menurunkan hiperplasia sel goblet pada kelainan respirasi yang ditandai dengan sekresi mukus kental dan berlebihan yang abnormal. Profil farmakokinetiknya, absorpsi di saluran cerna cepat dan baik, bioavailabilitasnya kecil sekali ya, kurang dari 10%. Ini distribusi dia bisa mencapai ke jaringan paru dan mukus saluran cerna. Nah, ini obat ini mengalami metabolisme lintas pertama ya yang cukup besar sehingga tadi menyebabkan bioavailabilitasnya juga sangat rendah. Ekskresi terutama melalui urin dalam bentuk utuh ataupun metabolisnya. Waktu paru sekitar 2 jam. Nah, dosis karbocysteine pada dewasa ini awalnya dapat diberikan 2,25 gram per hari ya, dibagi dalam 3 hingga 4 dosis. Selanjutnya dosisnya diturunkan menjadi setengah gram per hari dalam dosis terbagi juga ya, 3 hingga 4 dosis. Sedangkan untuk anak-anak ini usia 2 hingga 5 tahun ini dapat diberikan 250 hingga 500 mg per hari dibagi dalam 3 sampai 4 dosis. Kemudian kalau untuk anak usia 6 hingga 12 tahun ini dapat diberikan dosis 750 mg per hari, dosis terbagi juga 3 hingga 4 dosis. Nah, ini bentuk sediaan karbocysteine, ini merek dagangnya contohnya Muflex, ini mengandung 370 mg per tabletnya. Kemudian ada juga yang bentuk kapsul, ini kandungannya juga 375 mg. Kemudian ada oral solution ya atau sirup. Ini kandungannya adalah 250 mg per 5 ml. Ini volume totalnya ada 300 ml. Contohnya ini mereknya Exputek ya. Kemudian ada juga yang oral solution in sachet ya. Jadi dia dalam satu saset ini volumenya 10 ml setara dengan 750 mg karbocysteine. Kemudian ada juga bentuk sirup dengan kandungan dosis
120 mg per 5 mili. Ini contoh merek dagangnya Mucodin Pediatric. Golongan mukolytik berikutnya adalah erdostein. Ini merupakan prodrug ya dari erdotin. Mekanisme kerjanya sama, dia memutuskan ikatan disulfida pada mukus, kemudian dia juga dapat menghambat adesi bakteri pada sel epitel. Nah, profil farmakokinetiknya, absorpsi di saluran cerna cepat ya. Tmax-nya dicapai dalam waktu 1 jam. Kemudian dia juga didistribusi ke saluran bronkoalveolar. Ikatan protein plasma sekitar 64%. Nah, obat ini akan dimetabolisme lintas pertama menjadi metabolit aktifnya. Ekskresi terutama melalui urin dalam bentuk metabolit, waktu paru sekitar 1,46 jam. Nah, obat ini juga dikontraindikasikan pada pasien dengan peptic ulcer yang aktif ataupun gangguan hepat dan ginjal yang berat. Dosis erdostein pada dewasa untuk eksaserbasi akut bronkitis kronis ini dapat diberikan dosis 300 mg 2 kali sehari dengan maksimal durasi terapi hanya 10 hari. Ini contohnya, ini dry syrup ya. Jadi kalau dry syrup, ini kalau dilihat di botolnya ini ada tanda garis. Ini harus dicampur ya dengan air matang yang bersih sampai tanda batas ini, kemudian baru dikocok. Dan setiap kali minum ini obat harus dikocok terlebih dahulu karena dia sifatnya itu adalah suspensi ya, artinya zat aktifnya itu akan mengendap di bawah. Ini misalnya ketika diberikan volume sesuai dengan batas yang diberikan di dalam botol, dia mengandung 175 mg dalam setiap 5 mili larutan. Kemudian ini juga ada kapsul 300 mg. Golongan berikutnya adalah siklidrol. Siklidrol ini absorpsi di saluran cerna cepat dan distribusi cepat serta ekskresi melalui urin. Ini sebagai contohnya merek Mucoflax ini mengandung 80 mg siklidrol dalam 10 mili sirup. Ya. Ini dosis dewasanya bisa diberikan sampai dengan 800 mg per hari dalam dosis terbagi. Ini bisa dilihat dalam etiket obatnya ya untuk dosis pemberiannya. Kemudian ini yang bentuk kapsul. Oke, jenis obat batuk selanjutnya adalah ekspektoran ya. Jadi ekspektoran itu adalah obat batuk yang merangsang refleks batuk dengan cara meningkatkan volume sekresi saluran nafas dan menurunkan viskositas sekresi bronkial yang kental. Ekspektoran ini dia tidak mempengaruhi mucociliary clearance-nya, jadi sedikit berbeda dengan beberapa golongan mukolytik tadi. Nah, ini beberapa jenis obat yang termasuk ekspektoran. Ini contohnya adalah guaifenesin atau sering disebut juga gliseril guaicolat atau GG. Kemudian ada saponin. Saponin ini ada fitokimia dari beberapa tanaman herbal ya, seperti ini Radix polygale, kemudian Radix primulae, kemudian amonium klorida dan kalium iodida ini juga mempunyai sifat ekspektoran. Kemudian beberapa jenis minyak atsiri seperti mentol, eukaliptus, dan timi ini juga mempunyai efek ekspektoran. Oke, kita bahas mengenai guaifenesin ya. Jadi profil farmakokinetiknya untuk absorpsi di saluran cerna cukup baik. Tmax dicapai dalam waktu 15 menit. Distribusi ke ASI dalam jumlah kecil.
kemudian di metabolisme di hepar. Ekskresi terutama melalui urin dengan waktu paruh berkisar 1 jam. Untuk dosis dewasa, ini dapat diberikan dosis 100 hingga 400 mg tiap 4 jam. Sedangkan untuk yang sediaan extended release, ini bisa diberikan dosis 600 hingga 1200 mg tiap 12 jam. Dosis maksimal adalah 2400 mg per hari. Untuk dosis anak-anak juga disesuaikan dengan usia ya. Untuk 6 hingga 12 tahun ini bisa diberikan dosis 100 hingga 200 mg tiap 4 jam, sedangkan untuk anak usia 2 hingga 6 tahun dapat diberikan dosis setengahnya. Dosis maksimal adalah 400 mg per hari. Maksimal durasi terapi dengan guaifenesin ini adalah 5 hari. Oke, berikut adalah contoh bentuk sediaan dari GG, ini tablet 100 mg. Kemudian ada juga yang 400 mg kaplet ya. Kemudian ada juga yang ini bentuk extended release, ini 600 mg. Nah, beberapa obat batuk ini tersedia dalam bentuk kombinasi ya. Ini sebagai contoh misalnya di sini ini Intuinal, ini isinya paracetamol, ini analgetik antipiretik, kemudian fenilpropanolamin, kemudian dexchlorpheniramine maleat. Nah, ini ada 2 jenis obat batuk di sini ya. Yang pertama ada dextromethorphan, ini antitusif, dan gliserin guaicolat, ini sebagai ekspektorannya. Kemudian ini ada merek lainnya, ini isinya paracetamol ya, GG, kemudian ephedrine, ini decongestan, dan CTM, antihistamin H1. Kemudian ini merek yang lainnya lagi ya, ini isinya ambroxol, GG, CTM, kemudian phenylephrine, ini decongestan, kemudian ada hidroklorid dan mentol sirup. Mentol sirup ini juga bisa sebagai ekspektoran. Kemudian bisolvon ekstrak, ini isinya dua obat batuk ya, bromhexin dan GG. Kemudian ini ada bisolvon flu, ini isinya bromhexin, phenylephrine, paracetamol, dan CTM. Kemudian ini merek lainnya, ini isinya diphenhydramine, ini antihistamin H1 dan GG. Kemudian ada juga pentolin ekspektorat, ini isinya salbutamol dan GG. Salbutamol ini adalah bronkodilator ya, nanti kita bahas pada materi bronkodilator. Kemudian ini ada ambroxol ya, mukolytik, kemudian terbutalin sulfat, ini juga bronkodilator, GG, dan mentol. Ini sebagai ekspektoran. Kemudian ini ada merek lainnya, ini ambroxol, terbutalin, GG, dan mentol, ini sama ya, dengan 2 jenis obat ini mempunyai isi yang sama. Beda merek tetapi isinya sama. Jadi kalau ingin melihat lebih detail bisa dilihat di komposisi masing-masing kombinasinya tadi apakah sama atau berbeda. Kemudian ini contoh yang lainnya, ini ada terbutalin, ini bronkodilator, kemudian ada ekspektoran dan ada mukolytiknya juga. Yang perlu diingat bahwa batuk ini merupakan gejala dari suatu penyakit ya, sehingga obat batuk ini hanya bersifat simptomatis. Nah, perlu ditambahkan obat untuk menghilangkan etiologi penyakit. Sebagai contoh misalnya jika ada infeksi di saluran nafas akibat bakteri, maka perlu diberikan antibiotik. Baik, cukup sekian materi yang bisa saya berikan. Semoga bermanfaat. Kerjakan latihan berikut ya.